L'altra volta la croce è arrivata alla croce Sì ma noi siamo arrivati dal frutto qua sotto Sì ma noi siamo arrivati dal frutto qua sotto Senta che Ti tocca portare le spalle se no Ci andiamo alla croce adesso Sì sì Ormai siamo arrivati Se arrivi alla croce Ti facciamo anche Sì Guarda la chilevigliana Minchia sto pezzo a piedi eh Sì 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 Sì